tout plan de ces hauts faits que je n'ai pu y tenter. Sur elle est inconnu réduit à les chanter, que deux fois dans mes vers, les changeant contre un glaive, je sortis de ma vie et fus grand dans un rêve. J'étais né pour agir et non pour bégayer, des mots dont le vain bruit n'a rien réveillé. Que ne puis-je, à mon tour, sous les vents de l'Attique, gonflant par les combats ma voile pacifique, par des bienfaits guerriers consacrer mon cercueil. Que la Grèce supère au sortir de son deuil, du Parnasse supplie dernières étincelles, un en fit jadis jaillir des fleurs nouvelles. Quelle moisson plus mâle elle offre à nos accords. À cette Grèce éteinte, il ne restait alors que quelques-uns des noms de son premier langage, dont l'éclat généreux perçait dans l'esclavage, comme un reste de pourpre à travers les haillons d'un roi tombé qui pleure en ouvrant ses sillons. Elle était belle encore, mais sa grâce muette faisait plutôt gémir que chanter le poète. Sur un sol tiédi des baisers du zéphyr, sous un ciel enflammé d'azur et de saphir, il était à ses yeux comme un marbre sublime, au pied de l'ignorance abattue par le crime. Il pleurait son malheur, mais le marbre insulté se relève vivant pour venger sa beauté. Le poète s'était devant ce grand spectacle et court porter un glaive au secours du miracle. Heureux s'il peut mourir avant que le destin jette sur sa réveil le faux jour du dédain, avant que l'égoïsme et sa froide sagesse de ses illusions aient engourdi l'ivresse, si, forçant l'avenir d'admirer son trépas, il a trop peu de temps pour compter les ingrats.